Primeiru-Ministru orienta Prezidente Autoridade Munisípiu Dili atu halo pagamentu ba kompañia GESA. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha Tersa ne'e, hala'o enkontru ho Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral, Vise-Ministru Administrasaun Estatál no Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, hodi orienta atu halo pagamentu ba kompañia GESA, ne'ebé durante ne'e rauta lixu iha área postu administrativu Dom Aleixo nian, ne'ebé to'o agora governu seidauk selu. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha hateten, durante ne'e governu la selu kompañia refere tanba la kumpre kontratu ne'ebé iha, maibé promete sei selu iha tempu badak. Bá halo informasaun ba señór Primeiru-Ministru katak munisípiu Dili la selu kompañia rauta lixu. Ami la selu ne'e tanba ami nota katak kompañia hala'o nia servisu ne'e la hanesan kontratu. Por ezemplu, kontratu hatete loron ida kompañia tenke halo karada tolu. Ha'u kuandu prosesu sira halo pedidu pagamentu mai, ha'u haruka verifika lai ho PMU, PMU ne'e unidade interna iha munisípiu Dili atu konfirma kompañia ida-ne'e, kompañia A ka B ne'e hatama duni tolu ka lae, hanesan kontratu ka lae, ida-ne'e de'it. Mas informasaun mai la, ida-ne'e la hatama ida, ida-ne'e hatama rua de'it, la to'o tolu. Entaun, depois de prosesa, verifika ho dadus sira ne'ebé iha, konfirmadu, prontu, halo pagamentu. Ne'e de'it. Kompañia lakohi korting, lakohi ko'a. Se ó hatama tuir progresu ne'ebé ó hatama, ami selu tuir ne'e. Hatama ida tenke selu ida. Ha'u bá iha ne'ebá, mai munisípiu atu salva Estadu nia sasán, Estadu nia osan. Ida tenke selu ida, rua tenke selu rua, tolu, selu tolu. Sin, Primeiru-Ministru husu para atu sasán sira rezolve. Ne'e de'it, rezolve para Dili tenke moos. Ita hotu hakarak Dili moos. Primeiru-Ministru mós mai ne'e tanba hakarak Dili moos. Triste tanba fo'er, ami mós sente responsavel, tanba sente katak kulpadu buat sira-ne'e. Daudaun ne'e governu kontrata kompañia tolu hanesan GESA, Labilai no Nelses, ho kamioneta 50, hodi hamoos lixu iha kapitál Dili. Husi kompañia tolu ne'e, kompañia rua hanesan Labilai no Nelses governu halo ona pagamentu, maibé kompañia GESA ho kamioneta hamutuk 22 seidauk. Relasiona ho problema ne'e, foin lalais ne'e, traballadór husi kompañia GESA ne'ebé durante ne'e rauta fo'er, hala'o asaun greve hodi abandona servisu, tanba kompañia seidauk halo pagamentu ba sira. Aderet Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.